Dijalo Tuhan do tangiangmu saut sinangkapmuna. Jumpang do tutu na nijalahan jala niluluanmu. Maranak nang marboru do hamu songon hata ni Tuhan i di tingki pamasumasuonmu. Nuaeng pe borungku nang dohot di hamu amang hela, jalo hamu ma ulos hela on, ulos siganjang rambu on. Sai anggiat ma lam tu ganjangna umurmuna angka gellengki. Jomuk ma pansarian di hamu, dipasupasu Tuhan ma angka na niula ni tanganmu. Marmula gabe ma amang, marmula horas, di na pasahat sulang pahompu hamu tu hulahulamu. Sahat ma hamu antong tu panggabean parhorasan tumpahon ni Tuhan i. Andor hadungka ma togutogu ni lombu. Saur matua ma hamu patogutogu pahompu. Di goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Huida Tuhan i hundul di atas ni habangsa na timbo, jala na marmulia, jala angka rambu ni paheanna manggohi bagas joro, jongjong di atas surusuruan serapim, jala masidabuon ma nasida songon on: Na badia, na badia do Jahowa Zebaot, gok hamauliateonna liat portibi on. Ale Debata Sitolu Sada, Ho do Tuhan jala Debatangku, sogot dohot manogotna i, lului rohangku do Ho, mauas do rohangku di Ho, dihalumuthon nang dagingku Ho di tano na dangol on, dohot na uasan soada aek. Songon i do nang panataphu tu Ho di bagas na badia i, naeng marnida hagogoonmu dohot hamuliaonmu. Ai dengganan do asi ni roham sian hangoluan, sai pujion ni bibirhu ma Ho, ale Debata. Haleluya, tandihon ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Sai pujionnami do Ho, siparasi roha na tongtong mandongani dohot mangaramoti ngolunami. Tama do hami mandok mauliate ala pandonganionmu di hami sahat tu tingki on. Sai jagai ma pamatang dohot tondinami di na naeng mangula ulaonnami sadari on, tarlumobi ma keluarga on di na patupahon pesta pangadation sadari on. Lehon ma ari na denggan, jala ramoti ma sude angka aleale, dongan sahuta, sisolhot dohot sude na ginokhon ni keluarga on di na mangkalashon ulaon sadari on. Jala sai baen baru rohanami asa tongtong Ho gabe partanabotonnami. Urasi hami sian angka dosanami, asa tama hami gabe anak na pinillitMu. Marhitehite Jesus Kristus hupasahat hami tangiang on. Na tarsurat di Pilippi 7:4, ayat 4 sahat ro di ayat 9, songon on ma didok disi. Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Huulahi mandok, marlas ni roha ma hamu. Pabotohon hamu ma habasaronmu tu saluhut halak, jonok do Tuhan i. Unang holsoan hamu agia. Alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateatemuna dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Angkup ni i ale angka dongan, pingkiri hamu ma nasa parange na sintong, na daulat, na tigor, na bontor, na uli, na denggan begeon, ro di sude na targoar haburjuon, na tau pujipujian. Ulahon hamu ma na tinuruhonmuna, na jinalo, na binege, jala na niidamuna di ahu, dung i donganan ni Debata sipardame i ma hamuna. Di do sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Ninna, anggo mandok hata na so suman hita on na mura. I do kan? Mandok hata na sintong do maol kan, bangkol pamangan on. Molo na so hasea i do hatop do. Apalagi pala ahu. Pala lehon jolma. Na mura kan? Mangunte ni jolma na mura. Mangunte ni dirina maol. Nga nilai sadia dongan diboto. Mulai 0 sahat tu 50 do jolma. Anggo imana 60 sahat tu 100. Hape jolma manilai imana, titik 0 do. Perasaan imana nunga perfect imana. Boasa? Makana didok, bercerminlah. Markaca jo sebelum mandok sidohononna. Unang asal mandok angka sidohonon. Molo sitingkos pe ulaon ni, unang tarhona hita pasingothon. Jolo tingkos do marulaon baru paingot ma donganmu. Anggo ndang rap ma hamu masipaingotan. Masiboaboa diri ma hita bah ninna ate. Ate amang parsahabat, amang na baban. Las do roham amang sadari on, ulaonmu ditumpahi Debata, hubereng jam 9 lewat dope nga gulak i jolma on, annon lam torak. Siang ari on, lam gudong do ra sude, pangisi ni salang boru do ra ate. Hubereng ni, kebaktian dope. Biasana kebaktian anggo so diula di jabu do tong. Molo bagak di jabu ka pertanyaan, apa di halaman? Perpestaan do naruanku. I do kan lokasi on. Jadi pangidoan nami tu hamu, amang dohot inang keluarga na patupa sulang-sulang pahompu. Hamu dope tahe dison? Ulaon na mangihut. Ianakhonmuna pasahathon adat tong. Nah, on dope hau adu songon on ate, langsung dua. Langsung dua sahaligus ate. Natorasna parjolo baru diuduti. Na uli na denggan ma i. Langsung sahali marulaon ate. Langsung sahali ro hulahula i do ne. Mulai sian parginjang sahat tu partoru ro sude nga sae. Saombas on, on ma jo ate amang na baban, amang parsahabat. Jadi gabe saripe na marhabiaran tu Debata, I do na naeng huondolhon tu hamu. Baik orang tuanya maupun anaknya yang ingin pasahat tongtong naeng mangadati di bagasan sadari on. Carilah dahulu kerajaan Tuhan dan kebenaran-Nya. Dung i lehonon ni Debata ma, tambahononna ma tu hamu angka ondeng. Manang ise na parjolo mangalului lomo ni roha ni Debata, ingkon pasahaton ni Debata angka silas ni roha dohot pasupasuna. Unang tabaen juk roha ni Tuhan i da amang inang, unang mandao Tuhan i sian hita. Molo mandao Tuhan sian hita, dao ma hita sian pasupasuna. Na pasti, jala ndang panean hita di harajaon na saleleng ni lelengna na binahen ni Tuhan i. Jadikan ulaon on laho pasolothon diri tu Debata, pasolothon diri nang tu angka dongan jolma. Tabahen on laho pasangaphon goar ni Debata. Saya harap ulaon on unang holan na mar-happy-happy di luar batas kewajaran. Ingkon tongtong na laho pasangaphon goar ni Debata ulaon on. Nang di hasuhuton na marulaon on, nang di angka horong ni hulahula, sude na ro di ontang ni hasuhuton di tongatonga ni sadari on, angka na tadok, angka na taulahon ingkon bahen sangap goar ni Debata. Tangkas hupangkilalahon hami dohot hupaihutihut hami denggan ni basam dohot asi ni roham. Lumobi Tuhan na pahinsathon hami sian borngin na holom tu manogot ni ari on. Marhahipason do hami Tuhan. Laos di ombas on dipapungu asi ni roham do hami di tongatonga ni inganan on. Marlas ni roha ro hami Tuhan sian ganup bagas nami be marhahipason, marpungu di inganan on, di pogu ni alaman on Tuhan. Di na dipatupa amanami, inanami, keluarga Nababan, boru Pardede, pasahat Tuhan. I ma nang naeng pasahathon adat nasida, sulangsulang, ompung manang batu ni sulang nasida, songon i nang ianakhon manang nasida maradophon angka hulahula nasida. Andorang so buka hami ulaon adat sihabatahon i sadari on Tuhan, jumolo do hupangophop hami, hujou hami goarmu Tuhan di tongatonga ni ulaon nami sadari on. Anggiat manumpahi Ho Tuhan jala mamasumasu Ho di ulaon nami on sian na mamungka ro di na mangujungi annon. Nunga hujou hami goarmu, nunga huendehon hami ende halomoan ni rohami. Jala nunga tangkas hutangihon hami hatam na gabe ojahan di parsaoran di ulaon las ni roha sadari on. Asa jumolo ma tutu jala jongjong harajaonmu, harajaon ni Debata di ngolu nami, di rumah tangga nami, di tongatonga ni angka ulaon nami na marragam i. Asa taruli pasupasu hami sian Ho. Tuhan Debata parasi roha na sumurung, linggomi ramoti ma hami di ulaon nami on. Padao nasa parmaraan, padao nang tahitahi ni angka na jungkat marroha. Alai Tuhan, Ho ma na tongtong rap dohot hami, sonang so hariburibuan. Asa marlas ni roha hami Tuhan di ulaon sadari on, pangkeon nami laho pasangaphon goarmu na badia. Di saluhut angka undangan ontangan ni hasuhuton nami sadari on, keluarga Nababan, na di bagasan angka pardalanan dohot naung pungu di inganan on. Tongtong Ho Tuhan na mangalehon di nasida angka silas ni roha, pantaru nasida Tuhan, molo na di bagasan hahipason sahat tu inganan on, ndang hurang manang aha pe. Jala tongtong do hutangihon hami keluarga on Tuhan. Sai bahen ma keluarga on gabe keluarga na marhabiaran Tuhan, keluarga na tau tirua Tuhan, di hata nang di pambahenan maradophon donganna jolma. Keluarga sioloi ajarmu, sioloi hatam Tuhan. Suang songon i ma nang ianakhon nasida Tuhan. Tong do naeng pasahathon adat nasida maradophon natoras nasida sadari on. Antong di dua ulaon nami di bagasan sadari on, tumpahi ma hami Tuhan jala pargogoi. Huboto hami do angka dosa, hasalaan dohot pangalaosion nami Tuhan. Jala tangkas do i diboto Ho. Unang paingotingot Tuhan angka dosa hahurangan nami i. Sai salpuhon ma i sian parningotanmu angka na huula hami na hurang tama. Jangkon ma hami gabe anakhonmu Tuhan di adopanmu, muri ma hami jala parbagiai. Asa gabe habaoran ni pasupasu hami, panean nang di harajaon di banua ginjang i. Marsangap ma Ho ro di saleleng ni lelengna, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami paihut tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon. Ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Shalom. Horas. Hundul ma hita tu saudara. Nang dohot pangula ni huria nami dohot sian dari Timur. Tulang rorobot ni Ompung Pije, marga Silalahi, dohot punguan Silahisabungan, boru, bere, ibebere. Nangkok ma hita tu bagas ni marga na bere. Jadi songon i ma, guru dan kita kapulung, kita kapulung. Hula-hula nami Simanjuntak. Asa na ilu ma satura. Hula-hula nami Simanjuntak. Jadi, pasahat ma hita, ala olo di jabu. Molo nunga sahat di angka inanta. Molo na mardohonon ma hulala hami nian. Di jabu baru non. Pasahat ma hita di inganan i, marbagi-bagi ma hita. Asa sian angka na mardohonon. Tarsongon i ma. Marbagi-bagi ma hita. Berapa sih, Pak? Mungkin ma mardeba-deba hita di tonga ni alaman. I do, hula-hula nami, hula-hula naposo, na pajuon angka reak, na pajuon angka, na pajuon angka reak, Pangaribuan. Masyarakat baik pada kami. Saudara, hula-hula nami, siapa yang berkata? Hula-hula nami Tampubolon. Tulang Hutasoit. Bona tulang Siburian Rajonggo, bona ni ari Sianturi. Tulang rorobot Simanjuntak. Hula-hula na marhahamaranggi. Siahaan, Sitohang, Silahi, Sianturi. Nangkok ma hamu raja nami. Angka inanta, marsipanganon hita, boi ma hita di alaman deba. Marbagi-bagi inganan i. Kesian, itu harus dia siap turi. Karena binere kondisi, nah, Tapi, ya, sekolah baru kita pikir, dia mah, dalam kita baik bagi kita keluar dulu, tinggal di dalam kecamatan Aryo. Itu untuk kami, ya, komunal dan apa. Tinggal di dalam ulahon, ada pasangan surat yang kau kami, dong, dari kami, Sokko datang, sokko boi, anu. Olo tu soni pe na boi tarpatupa hami. Di bagori di sipanganon na sipanganon na bangunan. Las ma roha ni raja i. Asa roha nai ka songon na di dua. Intina di roha golang-golang pangarahutna. Tu soni pe na boi patupa hami, tu rata ma ambo iba sipanganon. Betul. Pada agama. Nah, jadi kita hormat. Nah, jadi songon i ma, wah, kita hula-hula, siap kamu, kita. Asa tor, kita siap, ya. Atas jempolan apa? Bukan itu, so. Songon i ma, nah, hula-hula kami. Hela dohot boru, songon i sude keluarga besar, Nababan. Dison i manogot on, di ari na uli di ulaon dari kami, hami nang sian hula-hulamuna. Digokhon hula-hulamuna di ulaon sadari on, na pasahathon, bagi tulang ma, tulang na bunga, mu, tulang na bunga, hami, hula-hulamuna pergi. Di ari na uli, hula-hula, hami, singali, dengke sijujur, dengke sijujur, dengke sahat, di atas dengke sahat. Songon i pe ma di ari na uli, Na boi hupatupa hami, di hamuna raja ni pamoruon, di pamoruon di rumah. Otik songon i pe na hupasahat hami, dengke sijujur, dengke sahat, sai Tuhanta ma boi pasupasu. Hupasahat hami ma tu hamuna, boru nami. Dengke sijujur, dengke sahat, dengke sijujur. Las ma roha, sahat ma roha, dengke parhorasan. Mauliate. Jadi pasahat hami ma muse tu Jala hamu ma, jala hamu ma. Jadi alasanna ma tu hita hula-hula Lubis. Nami Lubis. Kata ini betul nama dok kantor. Inna, ya, karena mana tapai ma di awal mau di denggan apalagi pernah di matahari on. Apalagi soma tingki na lehet ini suara di hamu. Inna upasahat baju sudah warna. Hami sian tulang do ito. Pasahat dengke manopot, dengke sahat, dengke saut. Pinta-pinta di ulaonta di masa itu, dia masahat. Dia na saut tu angka panggabean masa-masa. Asa lali tu songon pe na hupasahat hami tu bere. Ada kata dua sih, turun rumah. Songon ma dengke na pasahat ni tulang, asi roha ni panggabean ma pinasuna. Asa sahat solu ni na giot horas ma tinogu ma tu bontean di pinta-pinta di ulaonta di bagasan na dohot on di parnasional on. Tapi tu manggogo parhorasan panggabean. Songon i ma sahat ni hata sian tulang mauliate ma sian hami. Patatabi tu ulaon na tampulu. Tengok jojomuna tu hami tulangmuna Tampubolon. Ro do hami mangguli angka na uli. Alai lehon hamu jo di hami songon dalan hamu. Marpangidoan hami tu hamu raja ni parboru nami. Paduai, paduai. Las roha nami di hamu raja ni parboru nami. Dalam roha nami. Anak sarupa tu bere do tu bolu tu kai pau. Satu mari ini satu mari. Jadi mana banyak na uli sakali tulang mari jelas ni roha ni tulang mari. Mulai kenal. Amanta Debata do na martua. Manang di dia pe ho bere mangkok mangalap ho. Os ma di ramo di dara di barolo. Pasitutu sakali. Inang hot pasato adat lagu hula-hula. Ima parenggan pati. Alai dohot hami tulang tadi. Dohot nami tong pati nami na maria di dara. Nilua ma inna tolu sataon di dara. Alai sahatan nama tau bali rara. Asi ma tong roha ni Amanta na mardebata. Diongot Amanta Debata ma di berengku di borungku di borungku. Panggabean nang parhorasan. Jalan ma jalan. Jalan ma jalan. Jalan ma jalan. Atas kini mana yang lupa kurang-kurang pengasuhan. Kau tidak pernah bagi apa yang kau boleh wahai bulan kurang wahai bulan. Apa yang kau suruh aku buat kamu tiga ratus. Bukan sampai. Uma. Uma ompung i. Uma ompung i. Uma ompung i. Hela dohot boru. Mauliate ma di Tuhan. Mungkin orang na jadi bisa kami lakukan ini, pas apa sudah Tuhan, sudah, sudah Tuhan. Ada mana Tuhan, ada yang sudah Tuhan, pas orang kami, Tuhan cuma tidak kabar pas Tuhan tadi. Kita dulu sudah mau sudah Tuhan, tak masuk kamu ke rumah, hela dohot boru, nak kau. Kita dulu sudah Asa, terus itu sudah sebelum bagian. Di sini tuh kalau mengalahkan, atau pun nak tahu, ya, saya sih mana dapat pasal dia. Sama sangat susah seperti itu. Nah, sangat, sudah kita mau bicara kami, udah, udah, udah. Sahat ma. Songon batu sulang i na hurang i sian raja ni parboruonta. Alani dison ro ma hami songon anggi doli muna marga Pardede pasahathon, ima sian batu sulang i tu hamu ampara sidoli nami marga Tampubolon. Di molo tung pe di so sadia, di hamu ampara nami na boi pasahaton nami tu hamu asa didok natuatua, asa tintin ma na nitopa, golanggolang ma pangarahutna. Di so sadia na pasahat nami, Tuhanta ma manggohi angka pasupasu. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma. Manggohi ma hami. Ringan songon tu borunta i. Di sada boru ma hita tutu. Mulai sadari on nunga tutu torop so piga di angka pahompunta i. Nga hujalo hami tutu nangkaningan tung mansai las roha nami. Mauliate ma. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on asa adong sada ni roha di hita molo adong ulaon di hami, hami ma di jolo, molo adong di hamu, hami ma di pudi. Ima tutu. Ima hita sada marhahamaranggi. Sai anggiat ma tutu masiaminaminan hita songon lambat ni gaol. Masuk ke tempol, tempol, kemudian. Mauliate ma dohot hami tu hamuna marga Pardede. Jadi songon i ma nang di borungku, songon di berengku. Mauliate ma hudokkon bere dohot tu boru di ari na uli na denggan pasahat ho be adatmu tu hulahulam, tu anggi doli nami marga Pardede. Sai anggiat ma tutu joloan ni ari on. Sai lehon ma tutu gabe ni na niula di damang, songon i borungku, torop di angka pahompu. Tentu, nah, ai pasahat ho be di angka ulaon na gok, ulaon na tu adatmu marga Pardede. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai ganjang ma umurmu boru dohot tu bere da. Nunga nian molo di hata na on, na baru marhasohotan hamu nian, dohononku ma nian boru Tampubolon do ho. Alai saleleng on nang pe so dibaen ho dope adatmu dope ito, sai anggap ho do hami bapam, sarupa do hami dohot tu anggi dolingkon. Hormat do ho ito. Jadi lam tu joloan ni ari on, sai anggiat ma lam tu dengganna angka ulaonta. Asa songon didokkon ni paman natuatua inna, balintang paugatu inna tu ulaonta haluan. Arimu ma gabe, bolamu marsipaolooloan. Asa pinantikhon hujur ma inna tu tonga ni tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat ma inna solu, sahat ma ubat tali garas. Nunga sahat be tutu dibaen ho sulangsulang pahompu di ari na uli na denggan on. Sahat ma ito panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma jolo hata sian hami. Tulang Tampubolon Bukit Lima. Jadi, songon i hita marhahamaranggi dohot saluhutna Tuhanta di hita, marlas ni roha di ulaonta di bagasan sadari on. Amangboru, molo tung pe on bere boi pasahat hami ulos tu hamu, las ma rohamuna. Asa didok natuatua, duha nunga martogutogu ni ompu, duha tintin martogutogu ni ompu. Nang saur matua namboru, namboru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, huhut dipasupasu Tuhan. Asa mangoli. Pamarai, siap, pamarai. Buat bagus ya, ya. Kuliah terus dulu. Iyo. Iya. Tutu roha nami di bagasan tingki on saluhutna hulahulamuna. Di na ro hamu pasahathon batu sulang sulang pahompu tu hami hulahulamuna. Alani, sai martambatamba ma las ni roha dipasahat Tuhanta tu hita di bagasan sadari on. Nang di angka bere nami saluhutna, nang ibebere nami dohot pahompu nami. Tongtong ma antong dilehon Tuhanta angka hahipason dohot las ni roha tu joloan ni ari on. Asa anggiat di angka saluhutna di hita na marhulahula boru, boi gabe sisada tahi sisada oloan. Dison ro hami pasahathon ulos hela, ima na mangulosi dagingmuna, alai sai Tuhanta ma anggo na mamasumasu. Las ma rohamuna, lae nami dohot iboto nami. Asa didok natuatua, asa pinantikhon hujur ma antong di tapian, tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat solu sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat jala uli sude saluhutna ulaonta. Sahat ma tu hita gabean jala horas-horas. Sijalo pamarai dia. Patur, patur. Iya. Sijalo pamarai. Iya. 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 Mula molo adong ulaon di angka ulaon di Pardede dohot na mambahen do saluhutna angka ulaon-ulaon. Asa pangke hamu on tu di harintoanta. Songon i ma. Asa pangke. Oke, dua horas i, jok si Pirkoti. Iya. Anggiat ma saluhutna angka na pinasipta ni rohamuna i, Tuhanta ma tong pasahat patulushon tu joloan ni ari on. Asa ditambai gogo dohot bisuk di hamu laho mangulahon saluhutna angka na sinangkapan ni rohamuna. Alani i, asa didok natuatua, asa balintang pagabe ma tubu dalam sirinsaluan, arimuna ma tong gabe. Huhut ma hamu gabe jala horas-horas. Sian jolo ma, Inang. Iya. Salah, salah. Oke. Iya. Oke, lanjut. Oke. Iya. Oke. Benson. Ini mana? Aku nanti. Langsung makan. Langsung. Iya, langsung sini. Rumah ibu. Oh. Nah, pasahat tu Bang Robi, ya. Isi nanti pasahat dulu, pasahat dulu, ternyata lima. Iya. Oh. Oke. Angka na muna ma jo, angka na muna. Lalu kita saat kita pakai apa? Iya. Unang sahat tu suan nilai teo buntai. Iya. Hamu buat muna jalo-jalo, ndang pala buat. Iya. Buat hamu jalo-jalo. Oke. Angka na muna ma jo. Nah, isi angka na muna ta. Nah, begini kayak ini, Pak. Kita yang kayak aku, Pak. Iya. Udah, udah, Bang, udah. Iya, kena purna, kita Kristus dulu, ya, Kristus. Sombe hami. Oh, iya. Ya, udah purna, ya, perlu pada tuh. Iya, pasahat terus, pasahat, pasahat, pasahat. Iya. Oke. Jadi pasahat ma. Oke. Iya, itu sama-sama. Anak kapariban na betul masuk masih di. Orang kalau sudah duduk itu. Oke. Oh. Tapi yang salah. Oke. Ya. Angka na pasahat i, hulahulanta Simanjuntak do. Jadi songon i ma nangkiningan i. Di hamuna hulahula nami, nian, songon i ma partupa di roha nami, molo tung sada di hamuna nangkiningan, hamuna hulahula nami, das ma rohamuna be, mulai sian hulahula. Tenang aja dia, Pak. Iya, soalnya terlambat, kan? Jadi ma. Hupasahat hami ma tu hamuna saluhutna hulahula nami, tung sada ma parpasahat ma carita nami, mulai sian hulahula nami Lubis, tulang Siahaan, tulang Siahaan, tulang Siahaan, tulang Siahaan, songon i ma muse hulahula nami na maranggi, Hutasoit, Siregar. Tarpuji ma Tuhanta na basa i. Ala tangkas tahilala di basana. Dia ma tutu di paribanta saluhutna paribanta. Sebagai martorlas ni roha i di hita. Di hamu na dua. Anggo au sasintongna tarhirim do au mangido hamu di na pasahat. Alana dung i partulang hamu i na mabuju. Tapi hati dia hamu dia. Alai ma au paten cuma tu. Atau kau na. Jadi, on ma sada tingki na marselehe, mauliate ma. Anggiat ma tutu di pinta-pinta ni ulaonta apala di bagasan tingki on, di panangkok i mata ni ari on. Nangkok ma panggabean parhorasan. Asa dohonon ma songon na pintua, asa naung di na pintua, ale tu so hana do pangiari. Ininta ni ulaonta on. Di huta, di bolian, manang di dia pe hami. Maringanan Tuhanta na marhaha. Sok si Bidi Tondi kalau. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu. Jujur nang pansalongan. Suara bapak ni, Pak. Asa ini penting itu. Kalau musik, kamu musik naik-naik. Bola ini gua pengen nonton. Ngabe, ngabe. Jadi dison dok hami ma i, naeng pasahathon ulos. Di hamu na dua, sai dok hami hata nami on, tengki pasahathon ni ari on. Sai tinggal-tinggal ma na di ulaonmuna songon-songon i, baru kabar saya siap hamuna. Di jalo hamuna ulos. Ulos tong kami, ulos tinggal rapo, tinggal hamuna. Di nami saleleng on. Tung mansai denggan do hamu di hami. Pola sai dohonon nami, alai songon parang inna, molo sai niasa inna, sadong, sadong i, jadi molo songon i do, sehingga sekarang ma hamuna, gara luas orang be, oh, nga malo pun sibuat be, oh, itu. Ya, pemuda, jadi yang dia patulan ni mati anak i di nami. Jadi, dison songon ulos di mata nami, biar hamu songon ulos, biar hami tulangmuna. Asa gendang ma tutu umur manjalo ulos on. Asa sumpola ma tutu songon dohonon ni umpamana, asa baik ma na beban, umpamana, arinta ma gabe, molo hita masipaolo-oloan. Asa sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean di Tigaras. Hupasahat hami ulos tu hamu on, horas ma hita jala gabe. Hei, lumayan, siap tulang langsung. Oh, siap tulang dah. Mangolu mangolu. Tiup, tiup, tiup. Tiup, Mak. Oke. Oke. Tampol be. Tampol be. Tampol be. Baik, Mak. Tambah. Horas ma hita, horas, horas. Tanggung berita aja terus. Tiarap, tiarap. Tiarap, bawa dia. Baru, Pak. Sordau. Sordau, sordau. Horong hulahula. Horong hulahula. Belum tahu gimana. Pasupasu dijalo hamuna saluhutna sian angka holong ni hulahula, tarlumobi sian tulangmuna. Asa hot angka pasupasu i, jala dapotonmuna ma angka na niluluanmuna saluhutna marhite angka tangiang ni hulahula. Adong do hata na mandokkon, asa eme sisuri raja ma inna diampean tu giokgiok. Pasupasu ni saluhutna raja, tarlumobi angka tulangmuna, sai manjangkon ma tong tu partondionmuna. Di bagasan tingki on pe, laengku dohot ibotongku, ro do tulang laho manggomgom ulos panggomgom, laho manogu ho tu bagas partonga ni bagasmu, asa hot ma sude angka pasupasumuna sian tulangmu, nang saluhutna angka ulaon. Asa dohonon ma tong hata na binoto mandokkon, asa bale-bale ni pir ma na tong tu punguan pasu. Amanta Debata ma na mangiring-iring keluargam laengku dohot ibotongku di rumah tanggamuna, Jesus Kristus ma tong na mamasu-masu. Pasahat hamu ma. Jongjong ma, pajongjong hamu ma sekalian. Tutu hamu ma. Horas, horas, horas. Inum ma, inum ma. Ima. Itu ada minyak kan? Iya, iyalah. Apa uas dari? Olo, nyon, timur tau. Horas, buat tio. Asa tulo ma ulang, tulo ma ulang, tulo ma ulang, tio. Debata na mangaramoti hamuna laengku dohot ibotongku. Sada di panggabean horas. Awas dah. Jadi di hita huda-huda, masih pun huda. Jadi mulai mangulahon, laho mangulahon adat ma hami, laho pasahat sulang-sulang pahompu adat na tu hulahula nami. Alani i di parnangkok ni mata ni ari on, asa nangkok na uli, nangkok panggabean parhorasan. Tumpahon ni Tuhanta na martua Debata di hami bona hasuhuton marga Nababan. Marhite ulaon na di bagasan tingki on, asa humulai hami, asa hubuhai hami ulaon nami on. Parjolo, alualuhon damang ma tu Tuhanta na martua Debata. Nunga dialualuhon ho tu Tuhanta na martua Debata, alualuhon damang ma tu Amanta Raja Inanta Soripada na liat na lolo. Laos alualuhon damang ma tu saluhutna raja ni hulahula nami. Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen damang ma gondang mula-mula, bagolu padomu ma. Liat gabe liat parhorasan. Tumpahon ni Tuhanta na martua Debata. Di hami bona hasuhuton tarlumobi ma di anak dohot parumaen nami. Baen ma gondang mangaliat.